Yang terakhir, saya ingin sampaikan, kan macawe i karoba, Pak. Idul Kurban yang paling dekat. Ini tinggal beberapa hari masuk raya kurban. Iya tu karobae, aja takkeda PNS dan bukan PNS, ataupun pejabat ataupun mampu dalam kurban itu tidak dilihat dari jabatan dan juga status. Tidak. Apa mega tau makkokkoe salah paham. Nengka PNS de nakkaroba tappa napoda, bah, PNS de nakkaroba, de. Iya tu PNS e, Pak, saya bisa pastikan, iya ko de namakanja tonga posisinna, de nasiaga gajinna. De nasiaga, apalagi ko tamani bank SK-na, pajaiwi. Natoli Panadol mani nallia tu. Iya, kenapa, Pak? Coba kita anukan. Saya bicara dengan petugas, Pak. Petugas podang terus terang. Dia bicara sama saya. Kenapa, Ustaz? Tabung 3 kilogram itu di kita tidak boleh dibeli. De nawedding dielli tu idi naseng peraturannya tu tabung 3 kilogram. Tapi penjual pentol, penjual batagor, somai, itu boleh beli. Na iyaro naseng pabbalu somai, iya ko nabalui somainna 300 sebbu siesso, kali 30 berarti 9 juta napoleang. Na iya ko pegawai, siaga pa golongan nappa 9 juta gajinna. Namana baik gare. Na iya ko engka anakna massikola, engka tona kasi mena anuna na cicilanna. Tidak cukup uangnya dalam 1 bulan hanya nasorora misalnya 2,5 juta. Nagennami tu napake manre untuk keluarganya. Maka itu digolongkan tidak mampu. Aja takkeda PNS de nakkaroba de. Engka to tu tau de gaga jabatanna, maggalummi, tapi mega dina. Makkeda maradicanni bolana, na de nianre bolae. Masa nabalu bolana nappa napake makkaroba? Tidak mungkin. Ya Rabbal Alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, ibu-ibu sidang majelis ta'lim yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para tokoh masyarakat, para imam dan petugas syara, wabil khusus penggagas kegiatan pengajian majelis taklim ini, sahabat Doktor Alamsyah selaku ketua kepala Kecamatan Mattirobulu dan istri, dan juga yang kami muliakan alena to malebbita Bapak Kepala Desa, terkhusus alena to malebbita Bapak Camat Kecamatan Mattirobulu beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sitongenna iya wettue, Pak Bu e, wettu tinro. Waktunya kita istirahat, tapi ipakkegunai untuk mattuntu paddissengeng. Makkedai Nabitta, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji." Jadi nigi-nigi tau salaiwi bolana untuk lao mattuntu paddissengeng, maka dia adalah syahid. Itu adalah jihad. Hatta yarji, hingga dia kembali. Jadi maupa kammaki matu ko rewaki pole mappengajian ta kecelakaan ta mate. Maupaki. Karena orang yang mati syahid itu namo 100 taung tu deni paressa. Makanya setiap perjalanan majelis taklim ini taniakengi untuk mattuntu paddissengeng agama. Iyako takko polei nakennata musibah okko lalengnge, tania tu musibah poleki, tapi nalengngi leteng asalamakeng Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Kemudian yang kedua, upasengi makkeda iya pengajiatta kan uleng-uleng. Jadi uleng pema lette si. Iyaro panitiae harus tau mungka memenni makkada okko masigi e matu e ilaksanakan uleng pemeng. Supaya sebelum tasalai masigi e, taniakan memenni untuk maccioriwi matu iyaro pengajian. Walaupun nanti kita tidak mengikuti, tapi tetap tercatat pahalanya. Iyanaro yaseng mappasisumpu deceng. Sitongenna iya manenni tu napake tau panritae, massempajang loroki onna suju paccappurenna, taniakan memenni massempajang assara. Jadi pallawangenna wettue, kenro-kenroki jokka, laoki kantoroe, laoki pasae, laoki galungnge, yang penting purani iniakeng untuk massempajang, semua langkah itu dihitung langkah menuju ke sholat. Jadi degaga jongkana ajeta de nancaji appalang, degaga jongkana ajeta de nancaji passussu dosa, degaga jongkana ajeta de namancaji pattatarakka daraja. Nasaba orang yang berlangkah menuju ke masjid, kata Nabi, untuk beribadah, untuk melakukan kebaikan, setiap satu langkah, laisussui dosana. Sijongka ajena nakka, itambaiwi pahala, iyakkatui darajatna. Jadi tellu yalengngi, pallegga dosa, pattamba amala, pattatarakka daraja. Iyanatu ampai pasisumpung, magi meraja e, na duami wettu, na duami onrong nateppu, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabitta lao Madinah, lao metu Bukit Tursina. Ana, iyako engka memo laowi, masigi monroi lettu. Tennia masigi yonroi makkeda meko kiro melo lettu matu, de, bettuangenna allalengemmu engka cappa'na. Ipada ko meki lo Juppandang, start ki okkoe Padakkalawae, misalna meki jokka maele, iyako massempajang subuki, suju paccappurenna, tettokeng memeng niati makkeda okko ka matu masjid misalna Barru, leppang massempajang loro. Jaji ko takko nakennaki kecelakaan okko Pare-Pare, Allah cuma tanya malaikatnya itu satu, kenroi pole, kenroi melo lao. Pole okkui masigi onna, melo i lokko Barru massempajang loro. Maka orang itu dihukumi adalah al-jihadu fi sabilillah. Iyanatu nakkeda tau panritae, namokko ka yase'na kasorokku mate, namatei tokka mati syahid. Nasaba pura naniakanni untuk makkasiwiang. Iyanaro pentingna iumumkan narekko engka aga-aga secara rutin, makkeda uleppe mangokko siki matu e. Supaya tettoka memang niati, maka insyaallah okko sika ro matu melo massapari majelis taklim. Iya. Itu supaya pahalanya tetap bergulir. Jadi, iyako siulengngi nappa jokka, tuli engka memang iyaro taccata decetta. Iyako takko mateki, maka pahalanya terus jalan, nasaba magai tau manniae melakukan kebaikan itu dicatat oleh Allah, dicatat oleh malaikat sebagai suatu kebaikan. Namo depa napigau'i. Iyanatu passabareng iya ampai tauwe kekal di dalam surga. Padahal umuru'na terbatas. Pahala terbatas, tapi magi nakekal te ko suruga, magi nonro salamana ko suruga, karena niatna malakuka mappigau deceng na Puang Allah Ta'ala. Termasuk idi paggalungnge, iyako mappassu sekkeki, taniakan memang toni mappassu sekke untuk aggalungeng pemengnge, mancaji paddoangenni. Makkarobaki matu kalau Idul Kurban, taniakan memenni untuk makkaroba tau pemeng, supaya semua ibadah itu bersambung. Iyatona tu ampai ko mappatemma korangngi tauwe, aga nabaca pattutu'na. Napalettui ko Surat Binnas, rewe'i male Suratul Fatihah siba Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Nasaba iyako ko Surat Binnas na de narewe, natakko mate, lettu'i koranna. Tapi iyako rewe'i, itu tidak sampai. Berarti orang ini disebut tahlil Quran. Makkitu akkattana. Iya. Jadi, iyako mangajiki natemma koratta, lettu ko Surat Binnas, pura tabaca doa khatmul Quran, aja tatutui koratta, reweki jolo malai pemeng mappammula baca Suratul Fatihah siba Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun, nappa tatutu. Tania kasi mappatemma. Jadi, orang ini dihukumi tidak pernah berhenti membaca Al-Quran. Nah, tapahanni? Iya, alhamdulillah. Itu. Satu kata te siaga maccarama. 13 jam 2. Iya. Kemudian ini yang pokok dulu. Sitongenna, iyako to mabbicara pakkasiwiang, siddimi kuncinna. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Iya makkeda Nabitta, tungke-tungke sewwa-sewwae engkapi nasibawai niat. Jadi segala sesuatu itu harus tergantung okko niatna. Dan setiap amal itu didapatkan sesuai dengan apa yang diniatkan. Jadi, ero amala ilolongengngi sesuai aga yakkattai, apa yang kita niatkan. Magi na niat e cedde ubahas, makie. Iyaro tauwe, degaga bedana pekerjaan dunia dengan pekerjaan akhirat, okkomi niat e monro. Jadi, aja titai tauwe makkada, "Oh, agama naurusu, berarti untuk akhirat." Belum tentu. Iyako niatna untuk lino, ko paccarama na ampello'na mi naurusu. Kan lino. Tapi aja titai tauwe makkada maggalungngi, itu adalah pekerjaan dunia, belum tentu. Siapa tahu iyaro aggalungenna napake untuk naniakangngi bantui keluargana atau wija-wijanna untuk massikola mattuntu paddissengeng agama. Aga naseng Nabitta, "Man kharaja fi baiti," niga salai bolana, lo sapparangngi dalle hallala wija-wijanna nennia keluargana, maka perjalanannya itu adalah jihad di hadapan Allah. Jadi aja takkeda iyaro paggalungnge lino, de. Niakangngi untuk sapparangngi dalle hallala keluargata. Jadi sebenarnya kita ini orang Islam, orang yang paling beruntung. Nasaba niat emi nawedding mancaji pakkasiwiang akhirat, niat e tomi tu nonroi nawedding mancaji pakkasiwiang lino. Jadi ko engka tau makkada dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Kalimat itu benar, tapi mesti tapahangi aga maknana. Bettuangenna, iyako engka aga-aga, aja na linoe munellung, nasaba maga iyatu lino sementarami. Iyako engka aga-aga, akhera'e mulellung, nasaba maccio motu linoe. Nah, pada ko engka tau mattaneng ase, maccio tu serri'e tuo. Tapi de tu gaga tau ko mattaneng serri, de tu natuo asere. Napahani? Jadi, iyako ase tataneng, maccio tu serri'e tuo, tapi iyako serri tataneng, de tu naccio asewe. Iyako akhera, taniakan memang tu untuk kehidupan akhirat, iyatu linoe maccio. Iyanatu maknana makkeda Puang Allah Ta'ala, "Urusu'i linoku naiya, urusu'i agamaku naiya murusu'i linomu." Jadi itu kuncinya. Tapi iya tullai mappangajian makkoe, maderri to tu engka tau madosa. Kega, iya ko tena. Iya. Tapi degaga ko degaga. Jadi, yang satu itu halal, iya ko tapaggenna'i dua tala, itu harangi. Tania haram li zatiha, tapi haram li ghairiha. Iyatu ko agamae dua haram. Engka haram li zatiha, yasengnge li zatiha bendanya. Bendana memang to haram, bawi. Namoi bangkai, itu haram li zatiha, darah anjing, itu haram li zatiha. Engka to yaseng haram li ghairiha. Tania bendana, iya bendana halala, tapi prosesna nassabari na haram. Manu halala, tapi ko manu'na bali bola. Makanya, iya. Jadi itulah yang menyebabkan haram. Termasuk nona narampe balena tau malebbita Pak Desa, makkeda, iyaro sekke'e, iyatu asewe, kas makanja je hitunganna. 652,8 kilogram, jadi laibulatkangngi mancaji 653 kilogram gabah bersih dikeluarkan 5% setiap panen. Paham nih? Jadi, yako pura mattimba gaba tauwe, nadapi memangngi enneng pikulu sitengnga gaba taduppa bersih, nakennani tu sakka 5%. Iya ko enneng pikulu berarti lima karung mi, Pak Desa. Lima karung kan rata-rata siddi pikulu lebih. Iya, 140, 130. Iya. Apa engka tu, tu pattimbangnge kedua i mabbuang, nabuang ko dacinna, nabuang tu ko timunna. Iya, sesa de to nakko maneng. Iya. Jadi, 6 kilogram, kan sitongenna de nagenna. 652,8. Itu satu wasaq itu. Jadi berarti ibulatkangngi mancaji 653 kilogram. 6 pikulu 53 kilo gabah bersih. Massuni commo'na, massuni parongkosanna, massuni tawana, pokokna massu maneng parongkosang. Pokokna, kemudian sisanya, yako napasoroi 6 pikulu 53 kilo, tapassui 5%. Iyaro asewe ko ase setiap panen. Iyako mal, jadi lengi pertanian, lengi mal ya. Iyako makkedai zakat, zakat hasil panen. Iyako makkedai zakat mal berarti zakat harta, sisalai. Iyako mal 2,5%. Iyako mal, engka to tiasa zakat perniagaan, zakat abbalukeng. Tania, tapi tania pabbalu-balu bangsana iya tu mabbalu-balu e, tikega, pabbalu oto, jual beli mobil, makelar. Iya tu makelar e, setiap tarala otona mesti keluar zakat 2,5, de natajeng sitaung. Setiap mabbalu oto, setiap satu mobilnya laku, dikeluarkan lagi zakatnya. Iya ko laku si otona, napassu si zakatna. Jadi itu namanya zakat perniagaan untuk yang jual beli mobil. Tapi iya ko mobil pribadi tabalu, de nakennai zakka. Ko oto tapakewe tabalu, de nakennai zakka. Nah, tapahanni? Engka oto pribaditta, de to nakennai sakka. Narekko memang mobil pribadi untuk dipakai pribadi. Iyami ko tapakei mabbisnis, keuntungannya yang dihitung, baru disakati. Nah. Ulaweng, wah, mega iya. Emas 85 gram. 85 gram ulaweng tappunnai, narekko iyaro ulaweng simpanan atau aset. Kalau perhiasan, dega sekke'na. Nah, macawani. Matanra tau sekke. Mario ladde ko de nakennai sekke. Iya. Jadi iyaro ulawengnge ko perhiasan. Kega se perhiasan, Bu? Telli memang untuk ipake esso-esso. Tapi iyami ko lopi bottingnge nappa tapake, itu bukan perhiasan. Karena lebih banyak disimpannya daripada dipakainya. Mammulani masessa. Atau iyaro ulawengnge yelli, ada niat. Engka niat wettunna yelli makkeda, "Iyako masoli matu ulawengnge, ubalu'i." Atau ketika nanti saya dalam keadaan terdesak, saya akan menjualnya. Berarti itu bukan perhiasan, itu aset namanya. Nasaba diniatkan untuk digunakan di suatu waktu. Iyako perhiasan ipake tongemmi. Nah, perhiasan wanita cuma satu yang nampak, Yang lain tersembunyi semua. Kalung sembunyi. Gelang sembunyi. Anting sembunyi. Apa yang kelihatan? Cincin. Karena cincin itu untuk memberitahu laki-laki bahwa orang ini punya suami. Maka itu yang nampak. Terpahami? Tapi engka maneng ciccinna limanna. Makanya kenapa cincin mahar itu dipasang di jari manis, bukan di jari telunjuk? Itu kan ada simbolnya. Jadi ada yang dipasang di jari telunjuk, makkeda ko kui pajjallona engkana tau taroi. Artinya sudah ada tunangannya. Iya ko kui jari tengahna, ada mengatakan dulu itu adalah janda. Deto gaga. Kalau di jari manis, berarti itu punya suami. Dia kena tapaccicing ini. Ini bukan aturan mutlak, tapi ini kaidah yang dipakai ulama itu dalam ilmu hikmah. Sama dengan baju bodoh yang warna ungu itu khusus dipakai untuk janda. Iya, makanya tuh nakkeda te ungu janda. Karena memang itu simbol. Aja moga majjello ko engka mabbaju ungu. Kemudian, itu kan ada semua hikmahnya, Pak Bu. Kalau kita kaji dalam literasi yang para ulama itu bahas, coba kita kasih lekat tangan begini. Kenapa jari manis itu dipasang cincin untuk cincin pernikahan? Karena satu-satunya jari yang tidak bisa berpisah jauh itu hanya jari manis. Kita cabut ibu jari, tercabut, jari telunjuk tercabut, jari tengah tercabut, jari manis itu tidak bisa jauh. Jari kelingking itu jauh. Kalau jari manis itu tidak bisa. Ini jari yang tidak bisa jauh. Yang jari telunjuk jauh, jari tengah jauh, kelingking jauh, ibu jari jauh, tapi jari manis tidak bisa. Itu pesan. Itu. Makanya itu semua hikmah. Makanya orang dulu itu kasih makna, tapi ini kan ini ya nggak biasa kan. Nah, jadi, tapi nggak usah dipermasalahkan cincinnya ya. Cincin itu emas, semua emas. Kalau dia dipakai sehari-hari, memang untuk perhiasan, namo sitengnga kilo, de' to gaga sekke'na. Tidak ada zakatnya. Tapi kalau lebih banyak tidak dipakainya, atau sekalian kita niatkan untuk bisa dijual kalau emas mahal, maka itu aset namanya. Narekko genna iya 25 gram, maka dia wajib disakati setiap tahun. De' nacicemmi. Setiap tahun. Setiap tahun, 2,5%. Tennia ulawengnge ipassu, tapi nilainya. Iya, berarti siaga ellinna ulawengnge 1 gram kali 85, keluarkan 2,5%. Itu setiap tahun. Engka to carana ko ciaki wajai sekke'na. Misalna, kan harus 1 tahun. Uleng siddi. Uleng siaga makkokkoe? Uleng 5. Makkeda iya ko uleng ennengngi matu, genne'ni sitaung ulawekku. Ah, tabalu yokko uleng 5. Ko genna 25, ibalu 5 gerang, rua meni pulona, de' nakennai sekke. Laba pasi matu uleng enneng, ellisiki iyaro 5 gerang. Nadapi si 25. Ya matu namacawe si, balu si. De' nakennai sekke karena tidak cukup dimiliki 1 tahun. Makkeda maga hukumna to makkero, de nicalla. Ipatamami okko darongnge, nappa itunu darongnge. Karena mengakali zakat. Jadi, ini penting saya sampaikan. Makanya cara menghitung zakat itu, pada mia tu dita, Pak, Bu, ya kongka ko bangnge. Setiap tahun kena zakat. Aja takkeda cicemmi. Iyami ko ase, taduppai aseta, nappa tataro, iya ko pura tasekkaki ciceng, nanti sampai 1 tahun tidak disakati. Ko gaba, de nakennai sekka. Kecuali ellinna gabae ipatama ko bangnge, nonro genna sitaung, nakenna sisekka, tapi bukan zakat pertanian kenai, zakat mal. 2,5% ni. Nah, iya ko zakat pertanian 5%. Nah, tapahanni, Bu? Alhamdulillah. Yang penting tissenni. Ya, tania na urusakku ko tissenni. Iya ko de takkemaja sekka mappangewanni matu ko suri monde kada purani atu carami alena tomi atu makedde. Nah, ini. Kemudian, iya ko engka aga-aga deni waja sekkena, harangngi. Tapi tania haram li zatiha, haram li ghairiha senna. Iyanatu namega anana ipagguru cede nulle mappahangnge, nasaba anu macarepa tamo ko watakkalena. Baineta tuli lao mappangajiang mula-mula pede makeddoi mangkalinga baca, dena makanja sekkena itu. Iya. Iya. Apa iya tu sekka e carepa? Carepa? Magi na makkeda carepa, nasaba makkeda agamae, passui sekkana namapaccing waramparammu. Iya ko engka aga-aga ilegga na iyaro monroe mapaccing, berarti roppo iyatu ileggae. Iyanatu ampai iya ko engka bola de nipassu sekkana di e nipake mabbola, maderri tu nanrepi. Nasaba roppo. Namo maga bateta paccingi bolae nanre to api, nasaba roppo memetto. Tapi namo maroppo bolata, penno care-care, penno roppo, narekko mapaccing moi, de name nanre api iyatu bolae. Makkuitu pangulutta Nabi Ibrahim, laitunu 40 essona 40 wenninna de nanre api. Nasaba de nanre anrewe narekko de napura nassidekkang. Iya. Nah, jadi makanya tapakanjaki, Ibu, ah. Ya, ko menre ni alliga bapak itu makkunrai biasa ko maggalung, te galunna bapakna. Maddompengi galunna bapakna, maggugui galunna bapakna, isanna pura mappassangki tappa galunna emakna. Tapi de nakko tau Penrange de, ukumi mero kamponna te makkoi. Iya, kemudian ini zakat, Bu, ya. Ngi sekka tamo, ya passidekkai monripi. Pa engka to tu tau massidekkami de passu sekka. Sebelum ipassu sapassidekka, na sekka na jo irekeng. Apa iya passidekka de tu napada sekka e. Iya ko makkeda te zakat berarti sedekah wajib. Iya ko makkeda bami sedekah umum. Iya ko sekka lai bilang. Iya ko passidekka de ni bilang. Siagi-siagi. Kemudian, iyatu sekka e de nawedding ipake mabbangung masigi. Zakat itu semua menunjuk ke orang, tau. Iya ko pajak, bangunan. Nah, makanya di Indonesia ada dua, ada zakat, ada pajak. Zakat untuk manusianya, pajak untuk bangunannya. Iyanatu ampe de napada, aja takkeda engka mona de, tidak sama, kadang engka mo pajakna kan tidak. Zakat itu kewajiban agama, sedangkan pajak adalah kewajiban yang ditetapkan oleh negara. Jadi, de nawedding pake tu mabbangung masigi, kecuali engka palabai. Zakat bisa dipakai untuk masjid, dua alasanna. Yang pertama, WC-na masigi e terbuka untuk umum selama 24 jam. De nawedding ilaca WC-na masigi e. Itu menjadi WC umum. Yang kedua, ada majelisnya yang jalan, seperti TPA. Majelis taklim melakukan pengkajian di dalam masjid itu, maka boleh menerima zakat dan dialokasikan untuk itu. Karena dihukumi itu untuk al-jihadu fi sabilillah dan ibnu sabil. Nah. Iya nengka masigi nalaca WC-na, nareppo-reppo. De natarima sekka tu. Kemudian ada yang mengatakan boleh untuk pembangunan panti asuhan. Karena dulu tidak ada panti asuhan, sekarang kan untuk anak yatim yakkiburengi onrong. Boleh untuk pembangunan pondok pesantren. Koe, tawaddi patama koro. Bisa untuk gurunya. Kalau masjid, pu imang, petugas sara, boleh dikasih zakat. Kalau memang dia berhak menerima. Pangka to tu imang sogi. Pi jara di. Jara ko ki kampotta. Yo poko de napada imanna Masjidil Haram, apa iya mana Masjidil Haram itu dikasih cek kosong oleh Raja Saud. Jadi ero kerajaangnge nalemmi cek kosong, alena palliseri sia-sia mena lisereng. Iya. Tapi ada gaji minimalnya, standarnya itu 20 jutaan. 200 juta ya? 200 juta untuk Masjidil Haram itu. Nah, karena tanggung jawabnya, tapi cek kosong yalengi, alena meni sia-sia mena lisereng. Nah. Makko mato ko rimatta idi okkoe. Lempa kosong mi kapa ya lagi boy. Amplop kosong. Pakie. Saya ingin juga menyampaikan, nasaba saya beberapa kali bertemu dengan Pak Desa dan gerakan beliau luar biasa, yasinan ini. Upasengi, iya ko mabbaca Yasingi, tapatujui manengi ise'na kampongnge. Aja naidi bawang. Jadi akkadaki ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Supaya nala manengi tau matewe, tau tuwe, lolongeng manengi pahala bacaan surah Yasin. Jadi iyaro surah Yasitta, siaga tau okko ilalenna padakkalawa atau mattiro bulu'e, maka itu diniatkan semuanya, bahkan untuk seluruh dunia. Jadi cicengi mabbaca Yasin, semua orang dapatkan. Ahli kubur juga mendapatkan. Nah, jadi akkadaki, tapabbasaugi bani ko de tissengi, iya pahalana surah Yasin ukhususkangi untuk sininna selleng arone, selleng makkunraie, to mateppe arone, to mateppe makkunraie, tuwe nennia iya matewe. Magampani ko makkiro. Taissenni ko makkiro di? Iya. Iya mero. Diniatkan supaya semua dapat. Iyanaro yaseng sedekah pahala. Makkeda magi nakkeda nacocok. Nasaba tennia surah Yasin yakkiringeng, tennia appalannami. Makkeda Nabitta ciddi hurupu okko korangnge 10 appalanna. Iyanaronna appalangnge ro tassiddi hurupu 10, iyanaro yakkiringeng. Na siaga hurupuna surah Yasin? Iya, makitu. Jadi itu yang dikirimkan. Jadi iyako pahala, iya tu okko pesso ri monri tu nappa pita. Jadi iyako meki mitai appalanna surah Yasin, ko engka tau makkeda, "Pita ga?" De napita. Iyako meki mitai, mateki jolo. Nah, makkiro. Appalanna suratul Fatihah, de napita. Iyako okkoi lino, barakka'na miasenna. Makanya yang kita minta itu barakahnya. Itu makkeda, "Bibarakatil Fatihah." Barakka'na berarti milekko lino. Untuk pahalanya, okko pisso ri monri. Appalanna sempajangnge, dega pita ko lino. Apa iya kene pitai appalanna sempajangnge, na dena gaga tau dena lo masigie. Kene nitai te appalanna Nabitta, ko de nulle jokkae makkalolo'i. Iya ko de nulle makkalolo'i, napagajiwi tauwe nangka mule lao masigi majjuma. Itu wasiat Rasulullah. Nasaba sijongka ajena nakka naseng, pada appalanna tau mappuasae sitaung, massempajang pennie sitaung, narekko napassukku-sukkumui ibadah Juma'na. Makkiro, iya kene nessengngi tau, iya tu ampai Nabi Isa nillau pancaji umma'na ka Nabi Muhammad, apa meka majjuma. Nabi Isa manessa salama, melo mopi majjuma. Idi depa ga jamina na tu maka kuttu. Makkedapi pakkatobbae barakallahu nappettama. Namu iyaro mangolo saliweng to sandala'na. Apa melo lari. Iya. Tapi de to nakko di. Nah. Tapi memang agama ini mesti ipahami, Bu. Nasaba de napada tu motivasie beribadah, narekko de nipahang siba ku ipahangi. Kega nayaseng? Walengngi contoh. Saf e. Iya ko tau napahangi iya tu saf sholat berjamaah, de metto namelo monri. Teppa lai yolo, saf belakana topa nonroi, apa iya makanjae. Iya tu kaminang makanjae, pitu tau imonrinna imangnge. Tiga sebelah kanan, tiga sebelah kiri, satu di tengah, makanya tujuh. Itu yang paling istimewa. Tapi aja tacak macapa, lakkoro ko dega tappu. Salah baca kammai imangnge na kelima kerani, ham, tania ham. Iya. Yang kedua, ashabul yamin, sebelah kanan. Saf yang paling depan itu yang sebelah kanan, itu yang didoakan para malaikat. Ashabul yamin namanya. Golongan kanan. Nappa ashabus shimal, sebelah kiri. Jadi, iya ko saf tu iliseri, makanja tu ko lo kanangi. Nappa massambung kiri, na tu nakkeda pole kanan ko lo kiri, iya tu nala dasar. Engka to tu mappammula tengah. Tidak mas Nanti de tacadiddi tettongi monri. Apa iya ko cadiddi tami monri, tidak terhitung berjamaah. Massempajang cadiddimi asenna ko tengana tau ega. Paham ya? Jadi nanti dihukumi berjamaah ketika dua orang dalam satu saf. Ko pennoi saf iye. Na cadiddi tami monri, gilingi macenne, ai de na je gaga tauwe, tapatadanni limatta ko salengkana tekkiolota, supaya soro illau monri nangka tasibawang. Atau tasappa i malogae, nangka tonroi. Pamakatoje tu ega tau bawa sujada loppo, tapi tau denni. Utamana ko meloi malleppe te. Maderri yolo lo masigi sujadanna, tapi de nalo puanna. Monroi masigi'na, monroi sujadanna, mabbenni ko masigi lettu subuh, de gaga punana massempajang subuh. Tapi de to nakko ko di? Ha? Makko? Upasangi, de namarigaga mallebba sujadangi, de namarigaga. Untuk makkapling onrong asenna di, sebenarnya tidak masalah untuk berlomba-lomba. De naci masalah. Cuma ada masalahnya. Aja tamasussa, iyaro idi pabbere jamaah e, ko loki masigi e, tatenre'ni iyaro sujadanna tauwe. Tapatenreki manni jo tonroiwi. Apa rata-rata tu makkapling tau de nengka nalo mabbere jama. Biasanna, biasanna. De to nakko akkoe. Iya. Jadi itu sebenarnya tujuannya supaya makkeda engka onroakku. Iya. Tapi aja iyaro idi, ini aja takkeda engka sujadang koro de, tapatenreki bawanni. Taparapai sap, depa tu sap na makkunrai kaminang makanja imonri. Massambung lai yolo mitu ko makkunrai. Iya tosi toroane yoloe makanja nappa lao monri. Tapahanni, Bu? Iya. Cuman, iyaro idi malebbae sujadatta, aja lalo, aja takkeda de nacoco ipatenreki. De, tapalappasi sengi ko malebbai. Nasaba iyatu watanna ko sujada mompa na malebba nappa mipatadangi, maderri titti ulue ko to suju. Apa de nasitanre? Allahu Akbar. Tagganggui tauwe, lebih baik tapalappai. Kasi mamanjang itu. Itu aturan agama. Jadi, makanja nasaba kapan terbuka, nolai setang mallau lisu naseng Nabitta. De nulle khusyuk e tauwe. Iya. Jadi, sebaik-baik jamaah itu ketika rapat saf. Iya. Pak, tapi de to nanu pako Pak Desa di. Iya. Icawa-cawa Pak Desa dulu sih, kaji na subuh-subuh nggak Pak Desa. Ini penting saya wasiatkan supaya kita paham itu. Kemudian, iya tu sitongenna ko agamae, Pak, Bu. Engka memang to tu dua tellu aga-aga perlu diperhatikan, termasuk doa bersama. Apalagi ko mega ki makkoe, jamaah itu penting berdoa. Apalagi ko gennaki 40, sebab makkeda Nabitta, iyana genna 40 ummakku sipulung-pulung, nillau doang, pada paddoangenna narekko siddi walli. Ko gennai 40 tau. Jadi, pasatara doanya satu waliullah. Itu ampai ko mabbere jamaki, nangka mo makkunrai engka toroane nagenna 40, makanja tu ko doa bersama ki. Idi Pu Imang, kega bigi ro Pu Imang? Oh, alhamdulillah, ke Pu Imang. Iya, upoji tu ya singgung imangnge. Pak dena tersinggung. Iya tu idi imangnge, nasaba kita penghulu. Sitongenna to ko kampongnge tellu tau de nawedding masija matinro. Nomoro siddi Pak Desa, nomoro dua Pak KUA, nomoro tellu Pak Imam. Engka to makkeda Pak Camat. Aja tamasija matinro, istilahnya yasengnge makkeda aja tamasija matinro, makkeda to panrita pahakikie, aja matinro iko pangulunna kampongnge narekko de napura muaccenneri kampongnge akkapitu. Manrasai Pak Camat tu de. Mattiro bulu melo naccenne de kapitu. De natinro namasiang. Itu kiasan. Aga namassu yaccenneri akkapitu. Makkeda salipuri ri kampongmu, nasaba engkau yang diangkat sebagai pemimpin di situ. Idi tu pangulunna kampongnge. Jadi ko to melo matinro, illau doangengngi salipuri. Engka tu bacai, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah." Satu. Yang kedua, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim." Dua. Kemudian yang ketiga, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika yaudus salam, fa inna birrul salam wa dajjal tadara salam, tabarakta rabbana wa ta'alaita ya sal jalali wal ikram." Tiga. Kemudian salawat, nappa syahadat, nappa yillau doang. E Puang, tapassalama'i sininna ise'na kampongnge, tapadisingi Puang, tasempoyangngi dalle'na, talengngi atennangeng sininna masyarakat ko ku lalenna kampongnge. Nappaki matinro. Iya nengka pamimpin makkotu, makkeda tau panritae mancaji walli iyatu. Iya ko engka sussa ko tu kampongnge, masija nisseng. Namo de nipodang. Nasaba koneksi. Nah, iya. Jadi aja takkeda matengnga matinro, makkeda tajengngi matinro manenna te nappaki matinro, ya manrasaki tu ketu pakkaddangngi ko bela rondangngi tajeng matinro. Lettu subuh cia matinro iya tu. Ne cakkaruddu, idi natu nadodongi. Iya tosi Pu Imang, nasaba kakkui masigie. Pemimpin okko ilalenna kampongnge, yasengngi imang kampong. Iya ko puraki mabbere selleng, makanja je tu ko de na langsung iruba posisi tudangnge jolo. Ya, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Istighfarki jolo katellu. Nasaba ka tellu kesalahatta ko sempajangnge. Nomoro siddi, de na mungkin makanja bacana sukku, pasti engka kesalahan. Itu istighfar. Yang kedua, gerakangnge de na mungkin sukku, apalagi ko tau nakenna asam urat ai de. Maderri titti ni ko mattahayya ai. Dari to yolo teppa limanna na uttuna. Menre naseng orina jolo, menre nappa lekkana. Makko, jadi de na mungkin sukku. Makanya itu istighfar yang kedua. Yang ketiga, de na mungkin iya tu makkeda tuli Puang Allah Ta'ala ingerra ko to massempajang, de na mungkin. Kada tamani jama-jamangnge, tamani, maega ha. Iyanatu istighfar yang ketiga. Jadi makkeda tau panrita, iya ko pura ko mabbere selleng mubaca istighfar katellu, itu sitongenna millau addampekko nasaba tellu kesalahan mupigau laleng sempajang. Baca de nasukku, paringerra de nasukku, garaka de nasempurna. Illau memenno ko Puang Allah Ta'ala ni addampengi ero. Makanya istighfar tiga kali. Nappai baca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli syai'in qadir. Akkatellu yako mangaribi, wi ka-19 subuh. Nasaba makkeda Nabitta, nigi-nigi baca ka-10 doa ini di waktu pagi dan petang 10 kali, namo pada eganna busa wae ko tasi'e dosana, engka tu yaddampengi ko Puang Allah Ta'ala. Nappa aga sibaca ko puraro? Allahumma ajirna minan nar. Iyatu paddoangeng nappagguruangeng neraka, Wettunna pole mammeraja Nabitta, nasalai, messalai naraka, napodangi, "Engka ga wedding nabaca ummakku na de natama ku ilalengnge?" Makkeda naraka, "Podangi ummakmu Muhammad nabaca, Allahumma ajirni minan nar, salasa au saba marrat." Akkatellu engka to makkeda kapitu, "Iya tutu pintukku naseng naraka na de natama." Ah, iyanatu ampai makkeda tutukengngi pintunna naraka sininna jamaahmu. Makanya ibaca Allahumma ajirna, aja takkeda Allahumma ajirni. Yako Allahumma ajirni, cadidittani tu. Yako Allahumma ajirna, baineta, anakta, katurunatta, jamaata yillau doangeng. Iya idi jamaah ko de tapal akal bani, "Amin, amin." Tatarimai Puang, maka gampang. Tulia naro bang, "Amin, amin." Maka nyameng. Pe makkeda makunru tongeng ko de tapal. Tapi imangnge itu membaca. Nasaba dia adalah penghulu. Purapi nabaca itu Allahumma ajirna minan nar, nappa nabaca Allahumma antas salam, narubani posisi tudanna. Apa iya tosi tu Allahumma antas salam, sipulungi malaeka'e, cata iya malae, nappa nillau doangeng supaya sukkui, nappa napenre. Nah, itu keutamaanna. Ko pura iyaro narubani posisi tudanna. Massulekkani imangnge, idi jamaae wedding de tarubai posisi tudatta, tetap posisi tahiyat. Nasaba engka haddesa rampei makkeda iya tau purae massempajang, purae mabbere selleng, de narubai posisi tudanna ba'dal maktubah, tuli mattudang mattahayai, siaga ettana tudang, sekian itu terhitung sholat di hadapan Allah. Nah, iyatu barakka'na tudang mattahayya matterrue de niruba. Tapi iyako tau nakenna asam urat, mangilu ni toli killu-killu makkoe. Ai massulekkani. Dega makkiro, tapi ada keistimewaannya bagi yang mampu. Iyopo imangnge narubani ko nadapi Allahumma antas salam, supaya naissengngi tauwe makkeda salasaini sempajanna. Tu mesti dipahami ya. Jadi itu anunya. Zikir sesudah sholat, oi, matanre ladde fadilahnya itu, Pak. Tanre ladde. Aja tacampa ya tu sikiri monrinna sempajangnge. Iya, iya tu sempajang parellu itu maggare-gare mopa. Yokkoki maladde sikiri. Nasaba di sini doa keselamatan. Iya, nasaba okko miti illau to mangillauna. Iya di imangnge ka doa umum mani. Allahumma antas salam wa minkas salam. Allahul ladzi la yadur ma'akaika. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Panassai memang iya ko millau doang pake ki mi. Yang penting aja tamacai. Allahumma ghfir lil muslimina wal mu'minina wal mu'minat. Wal hayya wal hayya. Mappangewami tu Puang Allah Taala ko makkiro. Jadi suara yang lembut. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Dengan suara yang lembut. Itu aja. Iya, idi tau Penrange ko makkedai lembut, makkoniro. Iya tau Sidenreng nasengnge lembut, magerra mopa. Allahumma ghfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Itu lembut inaseng ero. Iya, jadi itu tidak masalah. Jadi itu standar. Kemudian upasengi aja je tamencungi di jamaah makkeda makanja pa saddanna imangnge de. Yasengnge warattilil Qur'ana tartila, bacalah Al-Quran dengan tartil yang bagus menurut standar kemampuan. Aja na iyaro tala dasarna pattilawae pada Ibu Aji. Iyaro saddanna Ibu Aji sadda perlombaan memang. De nakko maneng ro saddanna tauwe. Jadi iyako mangajiki makkeda majaje saddakku, de je na maja saddatta, makko memang tomiro standarna, tapakanjakini sesuai kemampuatta. Aja na iyaro pallagoe melo tala dasar, jangan memangi. Iya, aja takkeda melo palagora, lago-lago, de je na melo tuju dasar aja na wangaji, de nakkoa. Makanya ukuran Al-Quran itu sesuai kemampuan kita dalam membacanya. Iya, pa makatotu ya tau ciani kongkana imang, tappa na protes. Sekadar tu rasa walak do, walak do, walak do. Au, iko na pe maju ni rita. Magatosi. Iya. Na iya tu imang jama-jama mate, pa mate pinappang katolai. Iya. Iya ko kepala desa, wura jipaga. Iya, depa nagenna sitau majjaba mega di mettola iya ko ima degaga. Nalena mana jami tau marenna yolli tu, tau tamahir yolli tu, tau sakarat yolli tu, tau mangida yolli tu. Dia jaga alena maneng. Itu, itu. Jadi seluruh pekerjaan itu alena maneng kasih jam. Iya. Tau mate na Pak Guru. Iya, napagguru tu tomatoa. Apa iya ko pura baikku bacangi talaki. To? Iza jaa malakani, pulani ko engkai pole dua malaikat makkutana, "Man rabbuka?" Niga puang, muakkadako, "Allahu Rabbi." Tau mate napagguru. Tapi marengkalinga nasaba makkeda Nabitta, 40 jongkana tauwe pura mallemma tau mate, nangkalinga mopa itu tau mate oni sandalana. Tau maga nakanja na parengkalinganna, Pak, ko 40 ni jongkana je tanasalai, 40 ni jongkana je nasalai ni angkalinga mopa oni sandalana. Ai, tau makanja tonga parengkalinganna itu, tapi iya ko tau mate nangkalinga mopa. Itu saking jelasnya pendengarannya orang meninggal daripada orang hidup. Iya. Iya, ko engka tau makkeda maneng ke baca tallaki na mate ni, tapodangi makkeda matarengi parengkalinganna ero na iko. Iya, Nabitta makkeda. Iya. Iya, itu makanya diajarkan, ditalkinkan namanya. Iya. Pada itu Pu Imang, wallupaimi Pu Imang bawangi ah. Manu mudah-mudahan, Bu, nanti ada buku itu untuk pedoman zikir. Iya, untuk amalia-amalia dengan dalilnya. Engka mana haddese'na koro penjelasan ulama. Iya, ko tajama iyaro nampareng te pada kadang ke haddese'na, bacai. Iya, itu satu buku itu. Dalil amalia. Jadi semua yang diamal-amalkan itu ada semua hadis-hadisnya. Saya punya di rumah. Saya kemarin memang beli untuk imam. Ko engka biasa masigi ulawi, wallupaimi Pu Imang. Tania dalle'na Pu Imang. Tapi insya Allah nanti kapan bisa saya kalau lewat saya kasih. Kemudian, tapi siaga ni? Sijanna maccarama, Pak Desa. Jolo-jolo. Maneng ke sitengah jam. Sijanni. Iya. Ah, makie. Kunci dalam agama, sitongenna tu ko agamae, Pak, Bu, iyaro na pertama podangi, niat, aja lalo nasala niat takongka gaga. Tapakanjaki. Namo tassala matu maddimonri ko makanja mui niat ta, insya Allah. Makanja tu pamalana. Makanya saya sering mengatakan, mulailah karena Allah dan engkau pasti mengakhirinya karena Dia. Iya ko Puang Allah Ta'ala mo takkattai pammulana, takko engka masalah tengngana, aja tamaseleng. Pasti ujungnya akan sampai. Iya. Jadi iyaro jo perlu ipakanjaki ku ilalengnge. Iya. Lepa engka tu tau mapparfum, de nalolongeng appalang, justru dimurkai. Narekko iyaro parfum e napake makkeda supaya makkeda te wangi pa iyanu. Padahal ko tu parfum makkeda soli, makkeda boy parfum anu napake sana parfum Inggris ya, aga Prancis. Ye. Paris ya, Paris ya. Parfum Paris napake yang 4 jutaan. Tania iyaro kattana parfum. Menggunakan wewangian itu niatnya supaya malaikat itu mendoakan kita. Karena itu disukai oleh Rasulullah. Untuk laki-laki. Jadi makkunrai aja menggunakan wewangian narekko meki jokka. Kecuali di dalam kamar, di dalam rumah. Iya ko meki massu aja na iyanaro untuk idi na bammi maui. Makanya kayak hand body yang tidak terlalu harum itu cocok. Makkedai Nabi, hadis saya Bukhari Muslim ya, Bu. Makkeda nigi-nigi tau mapparfum makkunrai, naimmau iyaro aroane we tennia muhrimna, dosanya itu sama kalau dia berzina. Magani. Iya ko kui boleh, apparfumni. Kalau mau berangkat, jangan. Itu dilarang oleh Rasulullah. Nasaba engka metto tu kelemahanna aroanewe. Apa iya nengka gaga mawangi teppasulla tu matanna. Ah, itulah yang mengundang datangnya maksiat. Tapahani? Megani nakenna. Angkat tangan memenni. Makanya minyak wanginya wanita nampak tapi tidak berbau. Makanya gincung, pita, de nabbau. Cilla itu tidak berbau. Untuk laki-laki itu tidak nampak tapi berbau. Onro wanginna Nabitta, yako purai naola lalengnge, namo labani Nabitta, engka mopi baunna kutu. Iya. Kemudian ini yang penting dulu saya. Artinya luruskannya. Pada mai baju jue, Bu. Iya ko mabbaju-ajuki itu pakaian diniatkan untuk pakaian yang terbaik supaya bisa dipakai beribadah di hadapan Allah. Makanya tu tau melo massempajang isuro male pakaianna kaminang makanjae napake massempajang. Iyo, poi di sibalikangngi. Pamelo bottingnge maka bello. Iya ko memang sempajang sali sapa'na mi kaddikang toli nala. Engka pa makalelleang, iya ko malleppe'i tauwe, sujada soli, sali sapa soli. Tapi ko le massempajang parellu, iya mitu rampa-rampa itu. Weddingnge lekkemmo makkoe. Iya mitu. Padahal allepperengnge ibadah sunnah, sholat fardu itu wajib. Nama-nama gare. Awe, iya apa ko pura malleppa, tappa naleppi. Nasab malleppa pasti tau pake. Iya kiki kata napi mo palleppereng. Masa ki ko mate, bane monrinya tu malai. Nasagi de' nabbaine lakkai tabu ko mate. Aja natakkeda di, namo maladde'ki napoji, tatanaini gare matu ko rewaki. Iya, tatanaini. Engka Pak Camat, tanai Pak Camat. Kakande. Tanai, makkeda kira-kira Pak mabbeneki ko mate, palingan makkedami taro murita. Palingan makkomitu. Iya. Namo idi makkunraie makkoto. Iya ko matei lakkaitta, terri motu, siesso duangngesso tellungngesso. Iya nagenna patangngesso nanontong na TikTok lucu-lucu mi cawani. Pajani terri genna pasitu siuleng nappa makkibua status, sudah 1 bulan bapaknya meninggalkan dia. Tidak terasa sudah 30 hari. Weh. Sisennang kaduda makkome nasa sabar sai nasa makasih. Itu kuncinya. Makanya dalam agama ini, Pak, luruskan niat. Makessingi niat, insya Allah. Semua aktivitas. Hukum itu monro. Kemudian yang terakhir, saya ingin sampaikan, kan macawe ikaroba, Pak. Idul Kurban yang paling dekat. Ini tinggal beberapa hari masuk raya kurban. Iya tu karobae, aja takkeda PNS dan bukan PNS, ataupun pejabat ataupun bukan, mampu dalam kurban itu tidak dilihat dari jabatan dan juga status. Tidak. Apa mega tau makkokkoe salah paham. Nengka PNS de nakkaroba tappa napoda, bah, PNS de nakkaroba, de. Iya tu PNS e, Pak, saya bisa pastikan, iya ko de namakanja tonga posisinna, de nasiaga gajinna. De nasiaga, apalagi ko tamani bank SK-na, pajaiwi. Natoli Panadol mani nallia tu. Iya, kenapa, Pak? Coba kita anukan. Saya bicara dengan petugas, Pak. Petugas podang terus terang. Dia bicara sama saya. Kenapa, Ustaz? Tabung 3 kilogram itu di kita tidak boleh dibeli. De nawedding dielli tu idi naseng peraturannya tu tabu 3 kilogram. Tapi penjual pentol, penjual batagor, somai, itu boleh beli. Na iyaro naseng pabbalu somai, iya ko nabalui somainna 300 sebbu siesso, kali 30 berarti 9 juta napoleang. Na iya ko pagawai, siaga pa golongan nappa 9 juta gajinna. Namana baik gare. Na iya ko engka ana'na massikola, engka tona kasi mena anuna na cicilanna. Tidak cukup uangnya dalam 1 bulan hanya nasorora misalnya 2,5 juta. Nagennami tu napake manre untuk keluarganya. Maka itu digolongkan tidak mampu. Aja takkeda PNS de nakkaroba de. Engka to tu tau de gaga jabatanna, maggalummi, tapi mega dina. Makkeda maradiccanni bolana, na de nianre bolae. Masa nabalu bolana nappa napake makkaroba? Tidak mungkin. Itu harus dipahami. Makanya penyalur zakat sebenarnya biar PNS kalau memang dia tidak mampu itu wajib terima zakat itu. Jaji aja takkeda PNS de nawedding de, kita keadaanna. Ya ko panana massikola, malah salah satu ni lakkainna. Engka toni cicilanna mena waja. Magani. Sebenarnya dia berhak menerima zakat. Walaupun dia PNS, jadi jangan melihat statusnya. Makkeda engka bola batunna, engka otona, na de' mungkin na baju itu napake makkaroba. Karena standar orang mampu berkurban itu adalah engka dina genna napake makkaroba, tapi de' ninreng anre pokok untuk panre keluargana. Itu dihukumi berhak mampu berkurban. Tapi iyako, iyaro dita tabalanca untuk talliang saping satu nilai untuk satu orang, natakko iya matu de' nagenna tapake panreangeng wija-wijatta atau engka inretta de' tulle waja iko tapake ero, jangan berkurban karena Anda tidak kena hukum disunnahkan berkurban. Itu penting saya sampaikan. Kadangkala sekarang orang, Pak, itu makanya mega tau toli manu makkeda, "PNS bawa, mi manu bawa." Itu yang tidak paham itu. Ini penting saya wasiatkan. Jadi, maka nyamang, idi pagalungnge maka nyamang. Begitu. Kan, apalagi ko padangkang, rezekinya kan ndak tertentu. Ya, ko PNS kan tertentu. Ini penting saya sampaikan. Jadi, ya ko engka modi genna tapake makkaroba na de' to tinrengeng idi anakta lakkaitta untuk manre kebutuhan pokok, silakan berkurban. Tapi ya ko de', aja takkaroba. Jangan menyiksa diri karena itu ibadah sunnah. Tapi ya ko mampu te makkaroba na de' nakkaroba, ga naseng Nabitta, la yaqrabanna musallana. Suroi aja naddeppe ko bolana Puang Allah Ta'ala. Ya nengka tau mampu makkaroba na de' nakkaroba, makkeda Nabitta suroi ya tu te aja nalao masigi. Aja musuroi macawe pole masigi. Coba. Iya. Kegana tau mampu makkaro, tapi iyako kami tiap biasa upau makkeda, iyako padangkang sapi de' nakkarobai tau gimpe to iya tu. Tasappa-sappai Pak Desa ko engka padangkang sapi de' nakkaroba, tatalipongi. Kada maga pitu. Apa iya karobae, Pak, ibadah yang susah dilakukan kecuali orang ikhlas. Magai, idi sappa dui, nappa idi lo melli sapi, nappa yassuro gere, nappa yabbagiang. Itu kare. Idi makkareso, nappa ipasipulu die, di mallotto yang ngelliang sapi. Pura jalli sapingnge igere, pura igere yabbagiang. Tena pada ko tau mappabbotting, alena melli, alena gere, nappa nanre, iya ko karoba, ya bagian. Cuma ada bagian kita sepertiga yang bukan nasar, ya ko tania to tinja, ya miko tinja mesti dibagikan semua. Iya. Makkeda wedding ya karoba tau mate, de' nawedding. Orang meni, aja lalo takkarobangi tau mateta. Sapingnge mitu yakkaroba siba bembe'e. Iya, iya. Aja takkarobangi tau mateta. Iya, ko meki makkaroba taniakangi pahalana lokko tau matewe wedding. Tapi iya ko tau mate takkarobang aja lalo. Tapahanni? Apa iya yakkarobangnge sapimmi sibawa bembe. Jadi berkurbanlah untuk orang yang meninggal, itu boleh namanya langsung dikasih masuk dan disedekahkan semua dagingnya, atau boleh namata kita kasih masuk tapi diniatkan pahalanya untuk orang yang meninggal, itu tetap boleh diambil sepertiga. Tapahani? Iya ko siddimi mampu, siddi natama, lakkaittana, aja na baineta, kecuali dia bernasar, mattinja. Iya ko tania to na bernasar, lakkaitta tapatama. Alena pamatu niakangi napaccoki, makkeda iya karobai untuk aleku, lakkaitta lolongeng pahala kurban sunnah ainiyah, istri dan anaknya mendapatkan pahala sunnah kifayah namanya. Nah, makkiro. Jadi paccioi. Tapi siddimi aseng, bapakna mi tama aseng, macciomi benena. Kato tu bene naseng iya mi massappa dui, de namarigaga namui di massappa di tattaki baine de tabaru mancaji lakkai. Aja na mega bicaratta. Iya. Karena kurbannya wanita istri untuk dirinya, sedangkan kurbannya suami untuk diri istri dan anak-anaknya. Nah, makanya wedding napaccio. Tapi ya ko mampuki, masuk dua-dua. Kalau mampu tiga, masukkan anak. Kalau mampu satu ekor sapi, standar minimal kurban, standar minimal kaminang mariawa Pitu aseng, siddi saping. Standar maksimal tidak ada. De'ga batasanna. Makanya Nabi Ibrahim, siaga nakkarobang? 1000 bembe, 100 unta nagere. Tidak ada standar maksimalnya, standar minimalna mi engka. Jadi, iya idi to sogi aja tosi talo kacio-cio nasa paccio to ka paccio. Allimano sapi. Ma terima maccio-maccio. Begitu. Usahakan bagi yang mampu satu ekor. Tapi ya ko iya, kan katu sapi maka soli, sapi ngaga sana jero. Sapi limusin. Limusin sampai 300 juta, bahkan ada yang 500 juta. Lo podangi ya teh, salarekeng iya tu. Aja na sapi limusin, telli sapi balie na kaminang marajae, telli na 20 mi tu 5 juta kaminang marajae we, daripada tu telli 200 juta. Alli ni iya tu sapi balie, eppa, arua kan na tujuh. Ku 25 juta, na 200 juta. Berarti arua na tujuh. Na iya tu karobae, pahalanya terhitung dari bulu binatang. Kega mega bulu-bulunna ko rua ini ko ciddi. Pasti mega bulu-bulunna rua e. Namakiro. Makanya bulunya binatang itu, istilahnya tau panrita makkeda de mulle bilang, ya, pada kata mulle bilang bulu-bulunna sapingnge. Makanya pahala itu tidak bisa terhitung. Tapi ko standar yang ripake, makkeda daripada ciddi sapi molli, allini arua, muti lokko desa ko ciddi, desa ko ciddi, desa ko ciddi, desa ko ciddi. Begitu, supaya semua orang mendapatkan itu. Maegani appalanna. Iyanatu ampai Nabi Ibrahim, 1000 bembe nagere, 100 unta. Nah, jadi ya ko mampuki idi mani. Nah. Akhirnya, upapahangiki. Saya kira, iyanaro pengolongangi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Penutup, engka tu puasa matu makanja. Apalagi kayaknya ini Pak Kanda Haji Akbar ya. Iya, kayaknya Haji Akbar ini. Iya. Iya rongkai keluargata lao Makkah iya taungnge, apalagi kalau di umum, tapoda laloi, makkeda aja na mega makkonteng. Jangan terlalu banyak menggunakan media sosial di Mekah. Simpan-simpan HP-nya, fokuskan untuk ibadah. Magai. Ambil sebagai kesyukuran. Nasaba kapang jokkai tauwe iya umum, iya ko meki jokka pemeng lao Mekah untuk ibadah haji, kita harus menunggu sampai 48 tahun baru bisa berangkat. 42 taung wedding tataja nappaki wedding jokka ko malampe sungetta. Jadi iya ko sala ibadah hajitta iya cicengnge tajamaewe, 42 taung nappaki wedding menre padecengiwi. Itu tu ko maupa tu. Makanya saya sering sampaikan, nalengi kesempatan Puang Allah Ta'ala jokka, iya rongka jokka keluargana, tapodangi. Makkeda kura-kurangi ma HP, passukku-sukku ibadah hajimu. Nasaba maupa ko, majjuta tau mellokko tunai ko napittei Puang Allah Ta'ala. Tena pada ko tolo rekreasi, wedding muki rewa, baja pisi to rewa, ko masalah-salah fotoi, to rewa si. Iya ko kero tidak bisa. Apalagi mungkinan ini adalah haji akbar. Kalau haji akbar itu setara dengan 10 ibadah haji satu kali. Ini makanya ko engka keluargata jokka lao Makkah tapoda memang ni. Ko toliang kai mapvideo call, kali mapvideo call. Pabili tu HP butuh. Ibadah ko tu jolo. Iya. Itu kan begitu. Ini penting saya wasiatkan. Iya. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.